Apo jo kini tu? Ma apak tadi tu? Cari lah kojo ciek. Kojo nampak lah. Lamo lah, cari kojo mo kah. Ado kawan beko mintak kojo mo, tunyo mo nyo. Ado kawan beko nak. Ado kojo nampak lah, beko masuakkan. Lamo lah kah. Dapek piti lah. Baa ka lanjo kah. Ma lanjo godang tu. Hah. Lanjo godang. Masuakkan ado lah kah. Ayo itu monyo. Ayo ancak kojo, pandai urang tu. Dak salah dia manikang lah. Batambah gaji mu hijau. Ancak kojo. Ah, ini kojo. Ini nah, mungkin nah, saparuah tinggi saparuah gonda dia nak anggah. Kojo ancak, ancak. Eh, mode ko kojo dak ado nampak dah. Dicari kojo nemu. Kok ado kawan beko dambek monyo. Cari kojo mintak kojo nyo. Untuang dapek kojo beko. Tambah ah kojo, kojo. Payung tu monyo. Nampak kawan beko. Ah, apo nyo? Hei! Kamari lu. Kamari lu. Duduak, Nyak. Duduak, Nyak. Eh, bukan sok tabagak baitu, eh. Awak dak bakojo kini lah, kawan. Tu anak yang lain. Dak bakojo kini lah. Carilah kojo ciek. Ah, di situ lah mau kojo. Ah, tu proyek den, eh. Alah, dak picayo den kang lah. Dak picayo dak bontiang ah. Proyek ang tu? Yo. Sajak bilo proyek? Eh, yang tu mangko jan di rumah-rumah yang main. Oh, model tu. Iyo, iyo, iyo. Ambo lah den kojo ciek. Iyo, apolah. Kojo. Ayam ma kojo? Tu tunjuak dah. Ah, dapek kojo dia. Ha. Hei. Dapek juo karajo dia. Model kondang, jak, jak. Jangan mending, iko ka punyo proyek ondang ni, iko dak barigi dah. Dak barigi ondang ni. Proyek ni namo tigo siapo, Bang? Ah, di ma kojo den? Oh, siko, eh? Ah, iyo. Ekonomi tu, Bang. Oh, ah, kojo ni, Bang. Ah, Mak, satu nanyo kojo ciek, Mak. Ah, ko. Ah. Pandai kojo, eh. Ai. Ai, ni pandai kojo. Eh, patang ko korojo ka sawah nyo. Kok lai samo jo kojo tukang ko nampak, Pak? Ayo, ang cubo lah ciek lai. Ah, korojo tu? Ah, maduak simen. Oh, maduak simen. Yo. Ayo lah, ding kenyak deh. Ah, korojo ciek, Pak? Ko. Oh. Tu korojo. Alah, awak jo mangko, Pak. Mancari boluik jo paku lo. Tolol. Ma simen tu. Alah, mode ko kojo dak bagaji awak dah. Dak piti awak dah. Woi, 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 woi. Hei, hei. Alah, ilah. Lain yang den suruah, lain urang kakok. Tapi ko basuruah tadi. Den suruah batu simen, eh. Den suruah mamiliah batu. Ayang ang kojo ni pecat ang lewah. Eh, samo-samo pecat je lah, Bos. Barang-barang pecat je lah, Bos. Ang jan malawan, Yang. Baa dak ka malawan tadi, wak, baru masuak dulu ni, kojo lah pecat. Sajak bilo Yang babos ka den, ah? Baru tadi bonta, babos. Apo lah, ang piliah lah batu ni lai. Ah, yo, piliah batu mo ni. Capek lah ang. Woi, inyak yang piliah. Adek, ko kojo. Woi, oi. Inyak piliah. Pikon suruah tadi. Inyak disuruah lah. Ado tampung inyak tu, wah. Eh, jan malawan-lawan, jan, wah, den pecat ang lah, wah. Bos. Cupiang, Cek. Yang ma piliah, Bos? Oh. Aku apo nak, ah? Salah, Bos, tan ngecek deh. Kalau mulai bilo, kan kau yang baru mah. Yang baru sih. Ang kalau kojo-kojo semangat lah sini. Cuma untuk yang mati bisuak, Yang. Ah, nya? Eh, ah, Bos. Deh, jan malawan, Yang, ka den, deh. Kadang lewat. Tapi ku kojo tadi. Yuk, kojonyo lah lai. Yang lo. Ah, Bos. Ah, ang apo ni nak lari, Yang? Ah, ini baru kojo lo, nya. Ang colik kojo. Eh, lai pandai kojo, Bos. Nyo kok maleh-maleh pecat jo lah, lah. Ah, iko melele, maleh, maleh. Jadi wasit. Ah, Udin. Eh! Perdi, lai lo kojo siko ang kiro. Ah, eh. Den ndak bakojo yang tadi tu lah, den cari kojo kiro inyo yang punyo bosnyo. Payah kojo lah. Yo, ado bos tadi kan. Ado nangak tu mangko nyonya den sorang ndak lamo-lamo den, blak lomak bos tu lah den. Dah palo botak. Botak weh. Iyo, botak. Leh, cieknyo ka bagaji den, nah. 10.000 lagi gaji sainye. 10.000? Iyo, den. Paling ngenek deh, Bang. Atulah di Maden tu, Bang. Ado yang colik lah kojo samangek, yang kecek lo iyo den, eh. Atulah, Bang. Ai, bo duduak lo, rundiang lah lo. Dirundiang lah lo. Sudah dibuek den nah, simek-simek den deh. Karajo idak itu je ke. Loma je. Yang idak tu bosnyo. Dak bosnyo tu? Ih, kanai otang. Eh, lah kanai otang ni tadi sama. Apo je dia kat tu? Ceknyo poi dia tadi. Inyo nak maniak namo ini. Ang di baru nampak deh kan. Tu. Oh, ceknyo tu. Bos. Ceknyo punyo proyek ko kah. Ko lah bara kali, lah bara gaji sabulan ni? Kalau yo bos, oh, satu sajo. Sia nan bos kini kah? Wah, nan di biru sadang ampun simen eh. Oh, itu. Iyo. Tak paja nan botak tadi dah inyo. Ih, cayo je lah nyo bos, ko dah giok iti 10.000 dah ni. Itulah nyo kawan, awak ni otak deh. Inyo tu lah kasih kau ni otak juo dah bara kali kah? Seteres, ere. Aku anai, uwek sapo mah. Sudah dibuko juo si Meno deh. Alah, piti, dipecak-dipecak, nyo ndak bos kiro. Itulah. Mo cari lah. Kalau cari dak? Cari mo lah. Weh, ayo cari mek tu lah. Ajo di ma rumah? Eh, tahu ang? Rumah. Rumah di ma rumah? Awak cari beko nyo kecek, bos ni tadi. Patai tanyo urang. Aden bos, aden punyo proyek je. Ah, diboko juo dek awak, tu picayo jo awak dak piti namo, eh. Kincuang, kincuang. Eh, mo lah cari dak lomak ati deh lah. Hah? Patanju dah mo deh. Oi, woi. Weh, kurang ajar lah. Hujan lah. Baju tadi, ndak tahu mulai. Pagi lah nak kojo baju sorang. Den jo dak ado bos lah. Sok-sok nak jadi bos lah den. Tolong! Eh, alah. Lolok namo den kah. Nak lucu mato den ni. Alah. Eh, rezeki nomplok ko, Mak. Tadi urang wak lawak ota lo, tapi dapek jo soki, eh. Eh, murah soki ni kah. Minum ini dulu. Awi lu ah. Apa ayu selalu kah? Tak bosku. Tadi, ah. Ma dia? Apo nyo? Lolo, eh. Ai, ko nyo. Himau. Woi, lolo, ang. Lolo. Lolo, ang. Eh, kami, otak-otak kawan den, ang. Ang kecek, ang. Deh. Tokak baru potang. Indak, indak, ampun. Awak kurang sonang ati, ampun, ampun. Ampun, ampun. Aduh, agak. Yo, tadi kan. Eh, lomak minum, Bang, ah. Mada itu tadi kan. Yo, ndak lomak tadi kan. Tapi gila ni, are, are. Oh, nampak, Ang, nampak, nampak ni, dalil ni, ha. Lah, ale-ale, murah meriah. Belinya cuma 1.000. Rasakan kemurniannya. Rasanya anjing banget. Rasanya anjing banget. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya YouTube Pisako Kreator. Mantap. Mantap.